fijn es gezamelike stadsdeilvereiniging in Venlo, det weej die gezamelikheid, det we die koestere. 't Is, en dao zien we ós terdege van bewus, 't is neet allein de vastelaovend in 't centrum van Venlo, 't is vastelaovend die weej viere en koestere in alle haorvate van de Groot Venlose Gemeinsjap. Allerieërs wil ik alle stadsdeile en ouk ózze veurzitter van mien eige vereiniging hertelik danke veur de oetnuediging en 't vertrouwe um dees opstaeker van dit jaor te moge ontwerpe. 't Geit mich ontzettend aan 't hert, de Venlose vastelaovend. Ik heb det geprobeerd te verbeelde ouk. Ik bin hie opgegreujd in de kamer, gebore in de kamer wo ik op dit moment nao kiek. Venlo is mien stad. 't Stadhoes is ein gebouw, det zien de bure. De vastelaovend, die kin ik van, jao, van wannieër neet. Ik veul mich gelökkig en det ik dit heb moge ontwerpe in de vorm van houwe op de kis, wat veur mich de essentie is van de vastelaovend. Jao, weej doon det dan ouk good verder. Jao, weej ouk. Jao, weej zien eigelik ein aparte dorp. Je mag rustig inhouwe. Van die bure, af en toe kint 't ook. Kroketten. As Jocus Haan zien leedje geit, begripe jao ten spiet. Leef Jocusse en Jocussinne, kiek ins effe nao bove. Ze zègke altied, de kriegs 't weer det se verdeens. Dit is 't weer det Venlo verdeent, dit is 't weer det geej verdeent. Lekker zunke, lekker windje. Laot 't hure! En det kins se noe vandaag ouk al zeen, hie op de Mert veur 't stadhoes, want 't is mutje, mutje vol. En wat fijn det ós stadsbestuur 't geregeld, det we hie ós fees kinne viere. 't Fees van lol en plezeer. En vandaag gaon we dao mei starte. 't Is 11 oor, hoos 11 euver 11. Dalik de kanonscheut en dan geit 't fees los. Ik heb een zwaar gereformeerde dominee uit het Westen gevraagd: welke psalm hoort daarbij? Ik heb hem hard uitgesproken en het helpt. Je kunt ook wel zien dat het hier allemaal gratis is, want in Roermond is niks te doen, heb ik gehoord net. Ik heb zojuist de eerste opsteker gekocht. Houwen op de kis. Prachtig symbool voor vastelaovend in heel Groot Venlo. Lekker zunke, lekker windje, lekker weerke. Lekker danse door 't laeve wie ein veerke. Drie, twee, ein. En 't is 11 euver 11. 't Is weer vastelaovend! Nog ein kier. Zien ein nao lètste van vandaag, 't 10e schot. Mit zes man. Wat ein pleetje. En 't is mich ein biezónder groeate ier det ik de ierste cd, 't ierste exemplaar van dees prachtige cd maag oetreike aan ózzen eige beschermhier. Moei in 't goud verpak, veur eine golde, zègke we dan in 't Venloos. Hie, burgemeister, geneet van deze prachtige meziek. En geej gaot d'r ouk van genete. En straks hure we de leedjes 1 tot en mit 4 hie op dees fantastische bühne op de Mert veur 't stadhoes. Hie, burgemeister, dank uch waal. Het is Dion Jeuken, Dinken Nikkelen, Jason Hofmans, Niels Fresjes, Tuur Zundik en Willem Koopmans. Det zien de manne oet Velde van de Wuilus. En ómdet ze gewónne höbbe, ómdet ze gewónne höbbe op Jocus Leedjesaovend, bön ich d'r gruuets op det ich ouch maag euverhandige de Funs. De Funs es symbool van de winnaers van de Opus Jocus Leedjesaovend. En de meziek, de vastelaovesmeziek, die koestere weej. Dus dit is de hoegste pries die se in 't Venlose kins kriege. Det is ein prachtig kunswerkske, wat ouch dit jaor weer gesponsord wuurt door de firma Nellissen. En wae maag ich deze pries euverhandige? Ich steis in 't midde, kiek ins hie, alstublieft. Gaef mich ein mooie plek en dan kómme v'r gans toe. Ein prachtige pries. Mirte, meuge v'r 'm dich euverhandige, alstublieft. Van herte proficiat. De boere zulle dinsdaag waal gaon stake, want de stikstof is veur zie zich drök make. D'n optoch geit dit jaor al lang neet. De wages op ein eco-batterie. Mer ein ding det zal blieve, det is beslis. Vastelaovend.